Nu hebben we het herstelplan. In de jaren 90 hadden we SAP, dat is het Structureel Aanpassingsprogramma. Ik vraag me af, en misschien u ook, wat hebben we geleerd? En is er een verschil? Dit en nog veel meer in deze nieuwe aflevering. Welkom, dit is Sitwi Kondreboom TV Magazine. Een programma over hoe jij en ik een bijdrage kunnen leveren om dit mooie land Suriname te helpen herstellen. We horen wel heel vaak over wat de overheid allemaal zou moeten doen, maar wat is jouw en mijn verantwoordelijkheid voor Sitwi Kondreboom? Dat horen we van politicoloog Hans Breveld. Masra Hans Breveld, politiek man di stuka politik, etaki a ekonomia sernang tan drai atap wang san nomo en dat na boksit. Usabi omensan bende in de yari di donau baka, sukru bende, koffie bende, dis bende, dat bende, ma utan drai na tapu boksit. En in de yari di ubetan drai tapa boksit, unobeli bi pina fasi. Ube libi leki wan gudu kondre. So asandati nobeng de atru. Udrai wan aanpassingsprogramma wan sap sobung. Mabakadati dan wan lanti kombaka di fenitaki amdu populair sani. Masra Breveld taki tak de memref bi Joseph Kondre no abina woroko fu singi asref singi leki a regering leki gralanti sobung. Gralanti musmeki bi Joseph Kondre funamku hori na controle atapusani. Noso ye shitaki den Gralanti di kombaka makandra e wan playa poupi boy en nanga a poupi boy di de play dan de abina ai fu wini den verkiezing de kon baka. Ma efi wina teristeng a verkiezing sobung Masra Breveld taki, dan im luki ekonomia tu. Bika if you ekonomia ne drai bung na ina konteng yogo tis problema. Na ina konteng dem chinde kawi baka ook tu ochis problema en na deng funamku prakseri. Bowa ekonomia dine dege dine seki Masra Breveld taki. Ataki umus meki dem borgu verstang morobung fa sani e meki fa product e seti fa aladen sani di de ji aborgo mus woroko en e woroko. Masra Breveld taki aborgo sref mus luku sang akandu ji akondre bika alade we singena in wi mama singi wi mus seti kondre bung en dati na a woroko di aborgo mus ji ensrefi ook tu fudu. Het is niet de eerste keer dat Suriname in een herstelfase zit. In de jaren 90 hadden we SAP, het Structureel Aanpassingsprogramma. Herinnert u zich dat nog? Nou, Glenn Truideman, de woordvoerder van toenmalig president Ronald Venetiaan, weet er alles over. Masra Glenn Truideman di bende takmang inna teng di Masra Fene bij de presidenti fu wi kondre. Etaki a regering di beda fesi before Masra Venetiaan tek abra. Mek bumbiji paimang. De bou brochi, ma de no prakseri tak fa wopai den brochi dis baka. Masra Truideman taki ook tu a regering, ook tu Gralanti ondrotiri fu Masra Venetiaan ben meki a folku pai gi den broki nanga den biji pai mang leksa epsa nono de. De be poti wang solidariteitsheffing usataki wa moni di mu yepi ini wasma fu pai wan pisi fu apai mang. En ataki a folku sorgu taki den brochi pai. A folku tapwang fasi di fiti sorgu taki ala den pai mang bije pai puru. Ataki di Masra Venetiaan ji abra na ini na yari tudu sunanga ting da a spar pot a money ben biji turu
ubabi 1 miljard na tabangi uba money nofo. Masara troy de man taki amandi be de presidenti atendati Masara Fenician nobe chisi yepif dorosei anobe 1 yepif dorosei tu bika be abina bribi tak unu sref be man dweng. So ano chisi yepif IMF ano chis no wa yepi ma abe bribi tak unu sref bo man dweng en Masara troy de man etaki u dwen tu. Masara troy de man taki na inateng fu presidenti Fenician dan den sorgu taki a folku be chisi fiere alasani a info be de nof fu mek a folku chisi abi bribi in sang epsa nanga sang gralanti be wani na ina ten dati. Ay taki ay ji na gralantif no arai fu du a stref sani. De boodschap aan deze regering is dus: zorg ervoor dat een volk abribi. Iemand die sowieso bribi heeft, dat elke crisis kansen biedt, is modeontwerpster Meredith Uruya. Vanwege de COVID-19-maatregelen zijn verschillende branches aangepast open. Desondanks zit ze niet stil. Wansma di abi bribi na misi Uruya. A misi disi Beijing na meki en egi korosi. Ataki a karen na en egi fasi a jeng en egi neng na en egi sting. Winsi krisis bede a prakseri fen bede kouluku fa ukan setsani kouluku fa ukan mekwansani fu wi egi korosi ja insernang. A breiti nanga afasfa en wuroko presi e gronono de ook tu sma na ini di bus kondre e feni wan wuroko na en fu di deng e yepi meki den sandi de fanodu fu meki den korosi di eng aba ine ede nanga di eng e potita papira tak na so amu meki. Amisi di sitaki atang hore ede na hei bika atang beweji atang godoro ensref suku empasi. No prak seri amisi di setaki fu poti seri sani ja nasernang wang maluku sa den port des kotuf sernang pe ikango serius antu. Amisi di setaki moro faratak mekiko broichi fu na krisis. Ook tu ina krisis bunsan kamsa fu namku okasi de Fuchasan kadoro disma nobe sabi ete. Tang wuroko na yusrefi na aboskopu fu misi Uruya. Het herstelplan is de afgelopen tijd onderwerp van gesprek. Ook in de Nationale Assemblée. Maar wat weet de burger over het herstelplan? De actie wantu borgu astrati sade sabi fu a plan di lanti e lolo no de fu meki wi ekonomia Congo sontu baka sobung a herstelplan. A fosman taki na wan plan fu setu ekonomia kompoti tap alatu futu baka. Ma wo abif kuinsu umbere tai alasan ka wang fu mapsa a krisis disi. Adif tu borgu taki aneshi noang herstelplan noasan di esetkong lanti nedu noti. Atak ena hosel mang en hij struggle alla day en ano lobby a model fu a regering disi. Aduf dritaki moro beter no len money ma u meku teki u egi sani sen guadoro fu paiden paiman baka. Adif foborgu taki a regering dise do dem best. Kono luku samsa abaka if de taki de setkong dat dem setkong no mek de luku tungsi furguang abaka. Adi feifi borgu taki yo len money baka mana de ouro paiman de ete dan na pur bruku weer bruku. Aduf siksi borgu taki de prijse gualok tu nomo controle no de. So uneshi not fasan dati. So de takastrata kawantu borgu accident sang de sabi na sa de feni fu na herstelplan fu gralanti disi.
Intussen is aan mijn tafel aangeschoven een van onze bekende parlementariërs met het hart op de tong. Patricia Etnel, welkom. Dankjewel, Ashna. Mevrouw Etnel, als ik meteen met de deur in huis mag vallen, als u het in kleingeld aan ons zou moeten uitleggen, waarom moeten wij BRIBI hebben in het herstelplan? Omdat het nodig is om Suriname gezond te maken en om Suriname sowieso sterker te maken. Maar niet alleen Suriname, maar ook de Surinamers. Daarom is het herstelplan nodig. En het moet ervoor zorg dragen dat er weer geloof komt in onze economie, in onze maatschappij en ook geloof komt in onze toekomst. Dus daarom is het herstelplan sowieso nodig voor Surinamers en voor het land Suriname. U bent parlementariër, maar op de eerste plaats bent u zelf ook burger, ik ook. En alle burgers moeten de broekriem wat strakker aantrekken om deze herstelfase door te komen. Hoe gaat u dat doen en wat doet u allemaal al in uw dagelijks leven? De actie missie Patricia Etnel, membre voor Joseph Kondre, sang afeni voor een herstelplan en zijn de meki a herstelplan de Fanodu. Missie Etnel taki a herstelplan de Fanodu voor meki sernang Congo Sontu baka, maar ano serna wang, maar ook toe a sernamang. A de Fanodu voor chis bribi baka na inwi konteng missie Etnel etaki. Tapa pisi tak taibere fa misi etnel fenator disi. Ay taki bonfuru weyere taki smadi denen politik e chis furu moni. Ataki futuru de chisip chinso moro leki ini wantra sarana mang mape aka yepi ay yepi na so ay yepi lekti no tu fusma di mutaibere tulis wawichi ay dagurun jaris makango takangeng ay yere alasot problema of desma en paka langawa anu ay langawa anu nangapakan sorpasi ay sorpasi tu. Misi Etnel taki gralanti musworoko na a sori desma a fasif libi. Sori den fa im spend your money. Sori den taki seinde mimbai no tu pref mi by ting nanga ala de sort sandati. So meki desma kan sabi fu libi nanga apchinso sade abi atapwa bumfasi. Misi Etnel taki smadi din politik a folku musman mitangayu, a folku musman takangayu, em yung musde gi a folku fu yebdeng nanga ala den noutu di de abi. Lekik ba fa taki di bede nanga misi Etnel da de accent taki sang uka verwakti fu na konteng. Sang na afaya di ukanshi na ina dungru. Misi Etnel taki a herstelplan di wetak nunu de ana gold medari manawa Beijing. Nanga herstelplan we pot futu na tapapasi fugo na wa morobong konteng misi Etnel taki. Ataki ay bribi na inser na mang. Ano in wa regering wang gralanti ma ay bribi inser na mang bikadeng samususabi no taki sernang naf deng, sernang naf asranamang. Dank u wel, mevrouw Etnel. Yes. Dat was onze parlementariër Patricia Etnel. Vaderlandsliefde, een onlosmakelijk deel om vol te houden. Vandaag in de rubriek Miswiti Sranang, Lisbeth Perotti over muziek en vaderlandsliefde. Muziek is een universele taal. En je spreekt de taal die je hebt meegekregen. Maar we vergeten niet dat wij meerdere talen hebben. We leven in een multiculturele samenleving. Maar de hoofdtaal is erg westers beïnvloed. Dus als we over muziek praten en muziek componeren, dan gaan we vaak de westerse kant op. Ik herinner me dat toen ik als kleinkind naar de muziekles ging, ik eigenlijk nooit een Surinaams liedje heb leren spelen. Toen
ik klaar was met de studie en leerlingen had, wilde ik dat die kinderen Surinaamse liedjes gingen spelen. En ik kon nergens een Surinaams boek vinden. En dat heeft me dus toen geïnspireerd om een boek te schrijven. Caribbean Folk Music for Piano, grade 1, 2 en grade 3, 4. Hiermee wil ik aangeven dat het belangrijk is dat je, als het er niet is, moet je het creëren. Nogmaals, we zijn een multiculturele samenleving met meer dan 10 volkeren. Sonde me praxeri, moro betre mi bende wan kankan 3. Fupanya mi makti na alase. Al die volkeren hebben een moederland, een vaderland. En raken daardoor geïnspireerd in de dingen die ze doen. Het is gewoon belangrijk dat we het delen met elkaar. Dat je, als je een optreden hebt, moet minimaal, eigenlijk 75% moet je eigen muziek zijn. En niet andersom. Niet 25% eigen muziek en 75% andersoortig muziek. Soteng mi bensa meki wan trawinti wai. Je moet je daarvan bewust zijn dat jouw muziek of de dingen die je doet ook heel erg goed zijn en waardevol zijn. Je moet beseffen dat de dingen die je doet ook niveaus hebben. En dat je moet blijven streven naar het hoogste niveau. Je moet weten dat er niveaus zijn. In Zetwi Kondreboom TV Magazine krijgt u wat tips mee die u kunt toepassen in uw dagelijks leven om bijvoorbeeld de uitgaven te verminderen. Vandaag, hoe bespaar je op benzine en hoe voorkom je zoveel als mogelijk slijtage aan je voertuig. Als je een normaal rijgedrag hebt, net toen je het een beetje hebt geleerd vanaf het begin, bespaar je ook jezelf. Zoals je ziet, hoe minder je gaspedaal intrapt, hoe minder de snelheid en hoe minder brandstof je verbruikt. Weer een beetje besparing voor je zak. Zodra je meer gas geeft, gaat jouw gasklep in je motorkamer groter open. En dat is sowieso meer verbruik. Hoe minder je gas geeft, hoe kleiner en hoe smaller je gasklep open gaat. Dan kan je een beetje gaan bezuinigen daarop. Rijgedrag en kostenbesparing zou ik dan willen adviseren van onnodig hard rijden. Sowieso extra slijtage, meer brandstof en onnodige risico's die je in principe gaat moeten doorstaan. Omdat je bijvoorbeeld plotseling gaat moeten remmen. Je banden gaan eraan, je remblokken gaan er eerder aan. Het kan ook zijn dat je tegen een stoep aankomt. Dus in principe het liefst beneden 50. In bebouwde kom sowieso rond de 30. En zo moet je hem aan gaan passen, waar het nodig is. Vanwege ook de wegen, de slechte wegen die we hebben, kan je ook sowieso je snelheid aanpassen naar de gang van de straten. Omdat je ook onderstelproblemen kan krijgen, je band kan stuk gaan, je velg kan krom gaan. Je balljoints, bepaalde van die onderdelen die schokken moet opvangen, gaan ook stuk. Dus je kan liever je snelheid gewoon verminderen. Hard rijden is niet nodig. De weg blijft even lang. En andere mensen zijn ook op straat, dus hou rekening. Be safe en take care. Tot zover deze aflevering van Zetwi Kondreboom TV Magazine. Het is een programma van de communicatieunit van het Herstelplan. Alvorens ik afscheid van u neem, moet ik u laten zien wat we hebben gehad. Dit prachtig kunstwerk hebben wij gehad van mevrouw Elisa Wassink als toevoeging op ons decor. Hartelijk dank. Wilt u de uitzending terugzien of wilt u hem doorsturen? Dat kan via de Facebookpagina Herstelplan Suriname of via YouTube. Ik zeg tamboom, let goed op uzelf, houdt u zich aan de COVID-19 maatregelen. Tot de volgende keer.